Tab tom yam daim teb tab tom kaj hlo ntov ntoo no na. Tab tom pib qab teb. Hnub no peb tuaj noj hmo nyob rau Chicago na, lub no yog Wedding Buffet. Peb tuaj noj cov zaub mov no yog cov peb nqa los noj na. Noj kom tag cov zaub mov rau saum lub rooj no na. Tab mus na. Noj qhov no lub tsev no tsev a has tob les. Cov plaub tag tam no yog tus nyob tom ntug no li nkaus xwb na. Lab no yog lab noj plab tawg na. Noj tsuav yuav muaj plab ntim na. Dab laug, koj saj cov ntses kuv qhia koj no ko hab koj puas nyiam? Qab los koj twb saj los? Tus ntses kuv qhia koj noj no mas tus ntses no luaj cov npua plaub taus na. Nqaij ntses. Lub lab no ces cov ntses no ces kuv noj ces thib ib hlo rau kuv na. Tiam sis tsuas yog tias lawv tsis muaj kua txob zoo los kuv ntsws xwb os. Roob ris. Xuv no roob ris me me aiv lawm. Xuv no roob ris me aiv lawm. Qab li cas? Kuv tseem thaij koj thaij kuv thiab. Koj tso live. Tso live tso los. Qhov no nqaij ntses na. Tso los qhov no nqaij ntses na. Tus ntses no yog ua sturgeon na, tus ntses no na.